Para muchos de ellos, ese glug glug del grifo equivale a la alarma de un apocalipsis zombie. ¿La solución? Sencilla. Llena la bañera antes de traerlo o usa un recipiente para mojarlo, en lugar de abrir el grifo a lo bestia. Pequeños cambios, sellar y grandes resultados. Y créeme, tu perro lo sentirá. Y si después de esto sigue odiando el baño, bueno, al menos ya no te denunciará ante la policía de los perros maltratados.